Happy birthday, Kuya Boy! Bata pa si Kuya. Ah, 70. Sabay! Kuya Boy, may UTV 70 Philippines! Hello! Anong masasabi mo? Happy birthday, Kuya Boy! Maraming salamat sa pagpunta nyo dito. Mag-uli live na tayo. 2027 na. 2026. 2026 na kayo. Ayos! Salamat! Bro, Joe TV! Thank you, Kuya Boy! Happy birthday ulit! Ano, Tess? Happy birthday, Kuya Boy! Maraming salamat sa pagpunta. Prof! Joe TV! John TV, number 1. Happy birthday, Kuya Boy! Happy birthday, Kuya Boy. Happy birthday, Kuya Boy! Ilatag mo na. Ilatag mo yung